Eğitimimizi tanıttıktan sonra şimdi ilk önce WordPress blogumuz için bir tane veri tabanı yaratalım. Veri tabanımızın ismi blog Temmuz. Char seti UTF-8. Correlation'ı UTF-8 General G olsun. Veri tabanımızda yarattıktan sonra şimdi birim ve vir üzerinde site tanımlamaya geçelim. Direkt burada site tanımlamak için new site. Sitemizin ismi blog tema. Dosyalarımız bizim blog tema serverımızın içindeki XAMPP serverımızın içindeki blog tema serverımızı tanımlayalım. Server name blog tema. Connect using local and network. Tekrar blog tema dosyamızı seçelim, server folder'ımızı. Daha sonra web URL'imize localhost slash blog tema. Advanced'a gelip server modülümüze PHP MySQL dedikten sonra OK diyoruz. Daha sonra testing tıklayıp remote'yi kaldıralım. Advanced'dan design notları kaldıralım. Daha sonra File View Columns'tan hepsini çift tıklayıp Show'dan hide getirelim. Bir sonraki derste de WordPress blogumuzu kurmaya devam edelim.